Ini guys ya, saat pengeboran itu mencapai kedalaman 30 meter lebih ya. Dari dalam bumi itu terdengar suara aneh, suara misterius gitu ya. Coba dengarkan ini ya, coba dengarkan ini, suaranya ini cukup aneh ya. Fenomena aneh ngebor sumur kedalaman 32, 33 sekitar itulah. Tapi ini ada suara-suara di dalam sumur ini sangat mengejutkan saya. Ini tuh suara sumur kayak bernapas aktif terus menerus. Ini kira-kira apa, Lur? Ini kira-kira apa ya? Ini sumber apa ada kejadian aneh di bawah bumi sana ini? Jelas sekali bukan? Mohon penjelasannya.